fool, this very night your life will be demanded from you." Luke chapter 12, verse 20. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Our reading, titled No Regrets, was written by John Blase and read by Stephen Tabor. Luke chapter 12, verses 13 through 21. Someone in the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." Jesus replied, "Man, who appointed me a judge or an arbiter between you?" Then he said to them, "Watch out. Be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in an abundance of possessions." And he told them this parable. "The ground of a certain rich man yielded an abundant harvest. He thought to himself, 'What shall I do? I have no place to store my crops.' Then he said, 'This is what I'll do. I will tear down my barns and build bigger ones, and there I will store my surplus grain. And I'll say to myself, "You have plenty of grain laid up for many years. Take life easy. Eat, drink, and be merry." But God said to him, "You fool, this very night your life will be demanded from you. Then who will get what you have prepared for yourself?" This is how it will be with whoever stores up things for themselves, but is not rich toward God. No Regrets, written by John Blase. There was no mention made of the stuff we often spend our lives chasing. That's what palliative care nurse Bronnie Ware discovered as she sat with the dying. She intentionally questioned them, "Would you do anything differently if you could do it again?" Common themes surfaced, and she compiled a list of the top five regrets of the dying. "I wish I'd had the courage to live a life true to myself. I wish I hadn't worked so hard. I wish I'd had the courage to express my feelings. I wish I had stayed in touch with my friends. And I wish I'd let myself be happier." Ware's list brings to mind the parable Jesus tells in Luke 12. A rich man decides to build bigger barns to store his great harvest, after which he tells himself he'll retire in style, sit back and relax, and live until he dies. But in that moment, God demands his life with a rather harsh address. "You fool," followed by a haunting question, in essence, "And what will become of all your stuff?" Is it possible to die with zero regrets? That's hard to know for certain, but what we do know is clearly expressed in Scripture. Storing up stuff for ourselves is a dead end. True riches come from a life invested in God. Let's pray. Dear Jesus, when the time comes for us to leave this place we've called home, we want to have as few regrets as possible. Please help us to live wisely, building a life rich in you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What if your life was demanded of you today? Would wise or foolish be applied to you? A iasai el broccoli me a daikong a kmal ungil er a health el iasai, betok el chad a diak lodengei, e kmal betok el stoa er a Belau a olterau a broccoli me a daikong. A klungiolel a broccoli me a daikong el kirel a secher, a broccoli me a daikong, oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a chad el blechoel menga broccoli me a daikong. A iasai a kar e kall el ngar er ngii a ngar er a iasai el sebechel el meketeket a chad el menga iasai, e ng mekokil a iasai, e mo ngosuir a chad el oroid a techellel a meklou el secher el mo er a chad. A ta er a iasai el dirrek el kmal ungil er a health el iasai, e kmal ungil e te betok el chad er a Belau a menga er ngii a cabbage. Aike el bebil er a health benefits el de ngar er a cabbage, a cabbage a ngosuir a chad me ng mesisiich a olemdel, mesisiich a olemdel a lungs er a chad, el ungil oureor a lungs er ngii el oltuu e oltobed a eolt er a olemdel. E dirrek a cabbage a ngosuir a chad el oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er ngii. A ta er a kmal ungil iasai, e kmal ungil blechoel el menga er ngii el iasai a redil, a cauliflower. A cauliflower a kmal betok el oteruul er a betok el stoa er Oreor. E a ikel bebil er a health benefits el ngar er a cauliflower, a cauliflower a longar dil, cauliflower el iasai a longar dil, e ng mengkekerei a techellel, mengkekerei a techellel a carcinoma el mo er a deterir a redil. Om redil mla mo koa er kim el mo er bab. E bo blechoel menga cauliflower, e ng sebechel a cauliflower a ngar er ngii a rellii er a health er kau el kirel a secherel a carcinoma el mo er a tum. Ke kmal mesaul a bo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a iasai el broccoli me a daikong me a cabbage me a cauliflower. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Ministry of Education with an online reading program inclusive of reading materials and subscriptions. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 19th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-35. Public notice from May 2nd to May 16th, 2025. Bidding period is from May 19th through June 16th, 2025. Bid opening will be on June 17th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing HR@palaugov.org. Job vacancy announcement, April 23, 2025 to May 14, 2025. The Office of Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following full-time positions. Digital Representative 1. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on May 14, 2025. For more details, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo Digital Representative 1. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el me nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director, Mr. Kadoi Ruluked, er a uchei er a 4 p.m. er a May 2025. A lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a obis er a Palau Visitors Authority el 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Subed er a kemeldiil. A losee tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a chad el beluu el Madraisau Reked, el mesubed er a kemeldillel a Jimmy Junior Utemei, el mlo smecher er se er a 23 el kebesengil a ongeua el buil er chelecha el rak, e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a 16 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, me a le uaisei e ng mo tuobed er a morgue er a 8 el klok er a tutau el mo er a blai er a Ngirei er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar, e mengemeldiil el mo telia el sils e mo er a ked. Me a kot e sola e tokubets el subedel a chad el beluu Madraisau Reked a mo er kau el Ililau a Senator Hokkons Baules, e olengit er kau el uase mo subed er a rechedad me a rengalek me a redekauchad el chad e me medechachelim e dekauingseu er tia el ulemob me ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled el mo er a kemanget el ulengull. ongerung, e ng kmal tokubets el sbedel a chad el beluu el Madraisau er a Cheked el mesubed er a kau el Ngirchetet Norbert Tiano el kirel a kemeldilel a Jimmy Junior Utemei el mla mo ulterekokl el mo tuobed er a 16 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak, me aki olengit er kau el Ngirchetet Norbert Tiano, me a Roman Iano, me a Grace Iano, el uase mo outekangel el mesubed er a rechedad me a rengalek me a redekauchad el chad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled. E a ongedei el tokubets el sbedel a chad el beluu el Madraisau er a Cheked a mesubed er a kau el Mudrong Senator Salvador Tellames, e olengit er kau el uase mo subed er a rechedad me a rengalek me a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Jimmy Junior Utemei el kuk mo dibus er a delongeled. E a ongeuang el tokubets el sbedel a chad el beluu el Madraisau er a Cheked a mesubed er a rokui el ngalek er a Irisong el uase mkasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Jimmy Junior Utemei el mo dibus er a delongeled. E sel mo ulebongel el tokubets el sbedel a chad el beluu a Madraisau er a Cheked a mo er a rokui el chad el kim kauchad el chad el okiu a kebliil me a telungalek er a Kiukl me a Desbedall me a Babeldaob me a Oreor me a Beliliou me a Ngeaur, e me dirrek a kulengit er kemiu el uase mei me de kasoes e de chelim e de kaingeseu er tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid er a Jimmy Junior Utemei el mo dibus er a delongeled el mo er a kemanget el ulengull. Me a le uaisei e ngak el chad el beluu el Madraisau er a Cheked a mereng a sulir a rebek el chad el mo sebechir el rongesii tia el kedeb el sbedek el kirel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Jimmy Junior Utemei el mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 16 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak el di mo er a blai er a Ngirei er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Ak aiamar el mo er tirke el diak el tobed a ngklir er tia el subed e ng betok a mechesang me a secher me tirke el mlo diak el sebechir el mei a mla di ungil besul. E di dekelatk er a nglunguuch e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, chad el beluu Madraisau er a Cheked. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kemeldiil me a osisiu el subed er a kemeldiil er a Jimmy Junior Utemei el ngelekel a Kiomi Utemei el oltobed er ngii a Umiich Jeffrey Anton me a Ngirachebicheb el Delegate Elender Ngirameketii. A bedengel ngka el ta er kid a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a ongeim el ureor el 16 el kebesengil a ongeim el buil er chelecha el rak er a 8 el klok er a tutau el di melemalt el mo er a blai er a Ngirei el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar e mengemeldiil e mo medakl er a telial sils. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a chedemam er aika el bek el beluu el uase mei me de chelim e de kaingeseu er tia el mo ulebongel el sils er ngka el ta er kid el mo dibus er a delongeled. Me a Chol aki mesubed er a Ngirameketii el Buchel Sadang me a Odalbil Iblai me a Urois el uase mo subed er a rengalek me a redekauchad el chad e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er a Aibai el Bertang Temol me a rengelekel a mle Ngiraibai el Masaichi Titerngel me a rengelekel a Dirraingas Masaios el Dirretei Koreti Erbai me a Clarence Masaios el uase mo subed er a rebebil er kemiu. E dirrek el mo subed er a Ngiraiderbei el Masasinge Arurang me a Mario Katosang me a rebebil er kau, Isokelii Augusto Renguul me a rebebil er kau, Esperance Melil me a rebebil er kau, me a Ngiramerkos Tomin Ngiraibai me a rebebil er kau, me a Pablo Temol, me a Augusta Bultedaob me a rebebil er kau, Haruko Teliu me a rengelekem, Mistika Olkeriil me a rebebil er kau, me a Ngirachebicheb el Elender Ngirameketii me a rebebil er kau. A kuk Melekeok e ng sbadel a Rekerikl el Felix Ngiraingas, me a Ngirasechesong el Kiosi Tellei, me a Ngeribkal el Telou Tellei, me a Diltekau el Sariang King el uase mo subed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. E a Ngchesar e ngak el Umi Jeffrey Antol a mesubed er a Uodelchad Ilong Mekreos Marsil el uase mo subed er a rechedad me a rengalek er a Klsong me le mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. A Umi a dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ebil el Idub Kotaro er tia el chelebuul, me a dirrek el sbadel a Rechiuang Omkius Sbesungel, me a Dirrechiuang Nana Sbesungel el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rechedad er a Aiderbei er tia el chelebuul. A Bela Adelbai me Ebulmau Emesiochel, me a Isikl Emesiochel, me a Alonda Eldebechel, Komesior Kunihiro, Kebang Basalai, me a Sebelau Tulop, me a Down Doktok, me a Ketiit Lansen Doktok, me a Tiredesiil Jackson Doktok, el uasei mkasbesubed el chelebuul. E a kuk Irrai e ng subedel a Ngiraked el Robert Ngirbelkuu, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ngirbelkuu, me a rengelekel a Marino Adelbai Uchelsung er Dialul, me a Nixon er Dialul, me a Dirratkelkang Eleanor Ngirametuker, a Takeshi, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek er tia el chelebuul. Me a dirrek el rengelekel a Rolmii Sidoi er a Brihida me a Reagan el uasei mosubed er a rebebil er kemiu, me a Benita Mibuk me a rengelekem. Dirrek el subedel a Diliaur Ngirmekur el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. E a Oreor e ngak el Ngirachebecheb a mesubed er a Ngiraibuuch el Paul Reklai, me a rebebil er kau, me a Dirrachespar Osia Eberdong, me a Luz Ngiraklei, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu, Idolodaol Absalom Ngiraklang, me a Obaklubil Angelina Ngiraklang, mosubed er a rebebil er kemiu, Ngirasoud Luz Ingais, me a Jerma Ingais, mosubed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Isako Sekool, e mkasbesubed e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Ngak Lumi a dirrek el mesubed er kau el Uchel Felix Minor, el uasei mosubed er a rechedad er tia el chelebuul. A dirrek el Morton Sawaichi, mosubed er a ruchellem, me a rengelekel a Olmetelel, e molturk er a derrir, e mei me de kaingeseu. Me kau el Ngoriakl Olmetelel, mosubed er a ruchellem, e mei me de kasoes e de kaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirudelsang er a Dilsubed Pelloi, me a Kesoaol Mateo Lochol, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. E ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobas a ngklir a diak bo lemekngit a rengmiu e moutekangel el mei me de kasoes er sel sils e de chelim e de kaingeseu. Tirke el mo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch, me a da kom kmal mesulang. A Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Umi Jeffrey Antol, me a Ngirachebicheb el Elender Ngirameketii. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a osisiu el subed er a kemeldillel a Jimmy Junior Utemei, el oltobed er ngii a Iechad er a Bitaltaoch, a Tsuruma Ngirmang, Usakl Sakarias, a Siangeldeb, me a Ngirasechesong el Kiosi Tellei, me a Rekerikl el Felix Ngiraingas, el mo er a rokui el chedemam, el mo kmo mo terrekakl a kemeldiil el mo er ngii er a 5 el ureor, el 16 el kebesengil a 5 el buil er chelecha el rak, e di mo er ngii er a blai er a Ngirei el ngar er a Ngerngesang er a beluu er a Ngchesar. Me aki olengit a ngeso er kemiu el chedemam el ngar er a Babeldaob me a Kiukl me a Desbedall el uasei mei me de kaingeseu er tia el mechesang. A Ngerchelong aki mesubed er a Iechad er a Mochouang el Skilang, el mo kmo mkasbesubed el bek el chedemam e sola e mei me de kaingeseu. Ngaraard aki mesubed er a rengelekel a Ungilreng Remoket, me a kuk beluu er a Ngiwal, e ng subedel a Gregorio Ngirmang, me a Kuaslin Ngirmang. Aki olengit a ngeso er kau el Noah Idechong, me a rebebil er kau, me a Elmis Mesubed, me a rebebil er kau el uasei mei me de kaingeseu. Melekeok, Ngeribkal Telou Tellei, me a Roman Omengkar, Sabet Jacinto, me a rengelekel a Ongilong Ingas. E a kuk Ngchesar, e a Ngiroirem el Sam Masang, me a Ngiraremoi el Mis Saito, me a Ngiratoluk. Mosubed er a rebebil er kemiu, dirrek Dirratngerur, a Koreti Uasisang, me a rebebil er ngii, dirrek el subedel a Bruce, me a Along, a Ngirkuteling, me a Tania Ngirkuteling, Yukiko Silvanus, me a Sebelau Yoshiwo, Junior Tulop, Londa Tellei Eldebechel, Isabela Dokdok Adelbai, me a Ridesiil Jackson Dokdok, me a Kebang Baselai Marino, me a Guzman Tabelual, me a Madraskesuk el Gabriel Uasisang, me a rengelekel Governor Duane Hideo me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Nobuko Tmaungil. E a Irrai, Uchel Davis, mosubed er a rechedad er tilechang e sola e mei me de kaingeseu, Diliaur Ngirmekur, me a Daun Dokdok, me a Ketiit Lonson Dokdok. E a Oreor e ng subedel a Beches Paulus Ongalibang, el uasei mosubed er a rebebil er kau e mei me de kaingeseu. Ngiramerilang Miser Rekemesik, me a rengelekel Natsko Adelbai, me a rengelekem, me a rebebil er kau James Junior Adelbai, Christina Urutamor, me a rengelekel, Isaac Mitsuru, me a Annette Mitsuru Siksei, me a rebebil er kemiu, Andri Nabeyama, Sariang King, Elena Tellei, Ingrid King Ridep, me a Solomon King, Chipper Tellei, Aida Tellei Salvador, Maura Gordon, me a rengelekel, Ngiratnger Hiob Mesubed, me a Kikue Ngirengesang, Jacinta Tabelual, Irene Olkeriil, Teka Tabelual, Kukumai Ngemaes, Inaria Kunihara, Sabet Oseked, me a rebebil er ngii, Maria Basilius Akitaya, me a rebebil er ngii, Ngiramchelbang Matthew Mesubed, me a rebebil er ngii, Senator Philip Reklai, me a Sabina Reklai Termeteet, me a rebebil er kemiu, a ki dirrek el mesubed er a Sbesungel Masao Bedor, el uase mo subed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Me a le betok a mechesang me a secher, me a rekuk mo diak a sebechir el mei, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch, e a Dios el olemolem el omekngeltengat er kid el rokui, e kom kmal mesulang. Signed, a chad er a bita el taoch, Tsuruman Ngirmang, me a Usakl Sakarias Siangelteb. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Kombalii el melai a komi er a Babeldaob. Ng mla mo taem el bo dedak e dekaingeseu el mengikiid er a beluad el mer klebokel el ungil er tir el merael mei el telecheroll. Omeliul a komi er a blai a kmal di 23 el kluk er a ta el buil, e a omeliul a komi er a kombalii me a lechub e ng siobai a 33 el kluk er a ta el buil. Mo mekedong er a 488-2254 me a lechub e ng 775-1509 me a lechub e ng 775-2765. Me a lechub e mo email el mo er a babeldaokwastcollectors@gmail.com. Dolemolem el dmak e dongikiid er a beluad me a klebokel el ungil cheltel kirel chelechang me a merael mei el beluulechad. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Optimism after trade talks with China. I'm Kathleen Maloney, Fox News. Fox's Lucas Tomlinson with an update from Secretary of State Scott Bessent. It's notable that Secretary Bessent did not use the word deal. This is what he said outside in Geneva after that meeting with his Chinese counterpart. He did not use the word deal. I'm happy to report that we've made substantial progress between the United States and China in these very important trade talks. We will be giving details tomorrow, but I can tell you that the talks were productive. So perhaps Secretary Bessent is waiting for President Trump to make the announcement. The president posting on Truth Social, "My next truth will be one of the most important and impactful I have ever issued. Enjoy." Ukrainian President Zelensky says he's ready to meet Russian President Putin for talks Thursday in Istanbul. Zelensky also says Ukraine expects a full ceasefire to start on Monday to provide the necessary basis for diplomacy to end the war. And he's still waiting for a response from Russia on that. Putin proposed restarting direct talks without preconditions. The new pope gives his first blessing in Rome. Pope Leo XIV delivering his first Sunday noon blessing to a crowd estimated at 100,000. Regina caeli, laetare, Alleluia. The Pope with a bit of a change on Sunday, delivering his blessing and remarks from the center of St. Peter's Square rather than using the studio window of the Apostolic Palace to the side of the piazza. Cari fratelli e sorelle, buona domenica. The Pope, in his remarks, calling for peace in Ukraine and Gaza. His formal inauguration is set for May 18th. Paul Stevens, Fox News. America is listening to Fox News. Hamas saying it's going to release the last American hostage they've been holding since the October 7th attack. Idan Alexander is a dual U.S.-Israeli citizen, and Hamas says he's going to be released as part of steps being taken toward a ceasefire and the entry of aid and relief for the Gaza Strip. In an announcement translated from Arabic, Hamas said it has been in contact with the U.S. administration in recent days. The movement has shown a high level of positivity. As for Alexander, he was raised in New Jersey and moved to volunteer for military service in the Israeli Defense Forces. The Times of Israel reports Prime Minister Netanyahu said Hamas may release Alexander during President Trump's upcoming Middle East visit this week. Jill Nato, Fox News. Air traffic control issues continue at Newark International Airport. U.S. Transportation Secretary Sean Duffy was asked on NBC's Meet the Press if flying out of Newark, New Jersey is safe. His answer? It is. So I fly out of Newark all the time. My family that flies out of Newark. But a third Newark outage overnight Sunday, leading to delays, is adding to safety fears. United Airlines CEO Scott Kirby on CBS Face the Nation said at Newark, reducing flights helps to deal with these outage issues. So that we can have the number of flights scheduled at the airport that the airport can accommodate. Pruning the number of flights just creates more space at the airport. Newark Airport is United Airlines' largest East Coast hub. Gurnal Scott, Fox News. Atlanta International Airport also experiencing issues today. Agriculture Secretary Brooke Rollins suspending imports of live cattle, horse, and bison through the southern U.S. border. It's all due to the damaging pest, the New World screwworm. She says the last time the parasite invaded America, it took 30 years for our cattle industry to recover. I'm Kathleen Maloney. This is Fox News.